APHLC lapen Congress kekroi abang 23 abangphu bangphi atum BJP along chepakdunsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongal Sing Timung pen kesengpon. Kedamtang Phaikuni 22 arni Hamren constituency arat atum EM Mongal Sing Timung ahem along mass joining program kepadopon along Congress lapen APHLC rat chari asong aphan kekroi abangphu bangphi atum EM Mongal Sing Timung keklem kedam kemesen thekpon longsi kachirap chitodunji aphan mate BJP kapahaiverji aphan bang 23 abangphu bangphi atum chepakdunlo. Bang 23 kachepakdun abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongal Sing Timung ning arong pensi dengponlo. Lasonsi BJP along dodun thiplote sorkar pen akerap tame longdunpo. Athe kaprek aparty along kedodun ke ajat akerap ta ave. Langdam tame BJP along kedodun ajoinesi non inglong kedam atovar tame simar pombomlo. Lapen tovar kelong-etsi ke-onglo. Lapen Hamren constituency arlo ke APHLC ke avelo puta EM Mongal Sing Timung rat angno ningje. Bangso joining program along Hamren VDC Chairman Sarsing Phangcho, Harlongsora LAMPS Chairman Pitor Timung, Hamren Mondol Committee maiphu Biren Tisso atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Belek aparty dodunji pu abangke la pari avelo. Lapen belek aparty ke haihelo ketia ta. Ladak ke haihelo. Non ta ilitum pudamlo pulote APHLC atum ke chetso dak si chetso chet. Belek belek ke ilitum assessment enlo avelo. Ako pini nanglitum APHLC pensi nangjoindun-etlo par ke avelo. Lasi kehai abangke BJP si 100% lo, lapen sorkar ta 100% lo, labangke ilitum lo. Athe nanglitum Congress ahut ilitum dorapelo. Congress ahut keklem ko-an ma ahubidha kelong. Peta BJP ahut abangke abisi. Congress ahut abangke jonghe le ilitum keklem putame sorkar pen ahubidha nangpipe, poisa nangpipe pulotangte solo tovar punoi, me punoi, lang punoi, itum keklem ahubidha pi. To non ningkan phopo. Neli BJP along keklemdun, EM nangpilo lapen non nanglitum tangoi. Tovar, ladak nanglitum chek artu, tovar puli punoi, Belendi atovar le punoi, Dera along atovar le punoi, Phangthor, Phangje, Phangjangri atovar le punoi, tovar ta sob poka tovar si prai ketanglo. Non nane nane chet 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 dolang, lahai ta non itum klem longpo. Lason thotsi me lang, gutei ta, lason lang ta me, ilitum non la Joysing Ronghang arong, ladak ta me itum PHE department pen lang pilo non. Laso ako belek belek scheme ta non nanglibom. Jal Jeevan Asoni, ghore ghore si adon tin si lang kejun long nangji pusi ilitum Modi. Pithe along bikhat Pradhan Mantri lo Narendra Modi. Alangli kematha ke je adon tin anchot nangji, ek nombor. Lasi ration card ta kelong atum longlo, ako non chithupo. Lapen sang ta kejoi penlo. Sang ta kejoi penlo, anchot nangji, an kangchir pen ke monit atum thi nangne, ek nombor. Dui nombor abangke Jal Jeevan Asoni. Jal Jeevan Asoni ke don ke adon tin ta lang long nangji. Lasi non kechenglo, non klembomlo. Non klembomlo, lahai jota nanglepo, kelongle anta ako non longthupo non lasi. Laso itum kelongji aphan. Non kevangji election ahut itum chepahai itum peme lonang, alo tangte ilitum kemang ason kopi ma itum, lahai kopisi kedorkar ma. Lahai bostu kevang ta ilitum longpo. Lang itum main ke kelang kopilo lang, me, tovar, lahai le mati. Lapen hem, hem ta ilitum poka hem longji. Awas Plus, Awas Plus latum pen ta heri kurlo mako ya. Heri pilo heri. Kalilang, kavelang pulotangte Awas Plus ta non heri pino geo tagging eno, geo tagging eno pulotangte hem longvetpo. Lang ta longvetpo, tovar ta longpo. Pulote ipare kopisi nanglang. Sang ta kejoi pen poisa pi nangne. Sang ta kejoi pen